Аудио хаҫат. Тӑваттӑрах пӗлӳ ҫуртне чупнӑ. Ачалӑхри ҫичӗ самант рубрика паянхи хӑни Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артистки Эмилия Назарова. Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра хӗрарӑм рольне чи лайӑх вылякан номинацире икӗ хутчен ҫӗнтернӗ артисткӑн пултарулӑхне ахӑртнех чылайӑшӗ пӗлет. Хальхинче вара унӑн ачалӑхӗпе паллашар. Санта-Барбара. Эпӗ Канаш районӗнчи Ухман ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ачалӑх маншӑн нихҫан вӗҫленми ҫулла. Пӗчӗк чухне хӑвӑртрах ҫитӗнес килетчӗ. Сенкер экранпа Санта-Барбара сериал пыратчӗ. Ҫав фильмри сӑнарсене евӗрлеме тӑрӑшаттӑмӑр. Эпӗ аннен ҫӳллӗ кӗлӗле пушмакне тӑхӑнаттӑм та пӳртре шаклаттарса ҫӳреттӗм. Георгин чечекӗн ҫуначӗсене татса сурчӑкпа йӗпететтӗмӗр те чӗрне ҫине ҫыпӑҫтараттӑмӑр. Ахаль писев тутана ялтӑртаттарманран тип ҫу сӗреттӗмӗр. Хамӑра модель пек туйса унталла, кунталла утаттӑмӑр. Ҫырмара ҫӳп-ҫап ывӑтакан вырӑнта консерв банкисене шыраттӑмӑр. Этикеткине ҫурса билет тӑваттӑмӑр. Унсӑрӑн арҫын ачасем автобуса лартмастчӗҫ. Кӑвакалсем. Ачалӑхри айванлӑха пула тунӑ йӑнӑшсем кашнинех пур. Ҫитӗнсе ҫитсен вӗсене аса илетӗн те макӑрас та, ҫав вӑхӑтрах кулас та килет. Хӗлле валли ҫиме какай пултӑр тесе анне кашни ҫулла кӑвакалсем туянатчӗ. Аслисем ӗҫе кайсан вӗсене пире пӑхма хушса хӑваратчӗҫ. Пӗррехинче ман пата хирӗҫре пурӑнакан тантӑшӑм Оля каҫрӗ. Пуканелле выляса йӑлӑхсан кӑвакалсене шыва кӗртме шухӑшларӑмӑр. Кил картинче пушмак ҫумалли пысӑках мар катка ларатчӗ. Ҫавӑнта вӗсене пӗрерӗн тыта-тыта ятӑмӑр. Пӗчӗкскерсем шыв курман пек чӑмпӑлтатрӗҫ. Хамӑр вӗсемпе пӗрле кулатпӑр, савӑнатпӑр. Кайран кӑвакалсене пысӑкрах пичкене куҫарма шухӑшларӑмӑр. Вӗсем тата хытӑрах чӑмпӑлтатма тытӑнчӗҫ. Унтан пӗрин хыҫҫӑн тепри шӑпланчӗҫ. Аслӑ класра вӗренекен кӳршӗ Сергей шкултан килнӗ чухне пирӗн пата кӗчӗ. «Эсир мӗн хӑтланатӑр кунта?» терӗ. Пичкерен вилнӗ кӑвакалсене пӗрин хыҫҫӑн теприне туртса кӑларчӗ. Ҫирӗмӗш те пӗтрӗ. Вӗсем пӗчӗк пулнӑран шывра хӑвӑрт ывӑнасса, нумайӑшӗ имессе кам шухӑшланӑ? Чи хурӑшши ку ырӑ мар хыпара аннене пӗтересси пулчӗ. Ҫывӑх ҫыннӑма мана ун чухне хытах вӑрҫманшӑн тав тӑватӑп. Мӗнле ҫивӗч тӑнлӑ-ҫке анне. Вӑл мана кун пек тума юраманни ҫинчен каласа ӑнлантарнипех ҫырлахрӗ. Хӑй ахӑртнех хытӑ куляннӑ. Вӑрӑ. Пирӗн пахчара Антоновка ҫеҫ ӳсетчӗ. Хайхи Оля юлташӑмпа иксӗмӗрӗн панулми ҫиес килчӗ. Кӳршӗре Валентин пичче пурӑнатчӗ. Унӑн пысӑк сад пурччӗ. Пӗррехинче ҫавӑнта кайса панулми вӑрлас терӗмӗр. Пахча хыҫӗпе кӗтӗмӗр те чи тутлисене ҫие-ҫие пуҫтартӑмӑр. Ӑнсӑртран хӳме айӗнчен урасем курӑнса кайрӗҫ. «Камсем унта?» — кӑшкӑрчӗ хуҫа. Тартӑмӑр, сӗкрене хыптарчӗ Оля. Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне хытӑ чупаймастӑм. Физкультура урокӗсене чӑтма пултараймастӑм. Тен, сада кӗнӗшӗн каҫару ыйтатпӑр. Вӑл пире ӑнланӗ, сӗнтӗм Ольӑна. Ҫук, ҫухалтӑмӑр кунтан терӗ. Пысӑк карта урлӑ мӗнле сиксе каҫнине те астумастӑп. Кӑмака. Эпӗ тӑваттӑра чухне ялти садике вӑхӑтлӑха хупнӑ. Ҫӗнни уҫӑличчен ачасен килте ларма тивнӗ. Аттепе анне ӗҫе ҫӳренӗ, аппа колледжра вӗренетчӗ, пичче шкула каятчӗ. Килте пӗчченех юлаттӑм. Мана тултан питӗрсе хӑваратчӗҫ. Эпӗ питӗ кӑмака хыҫӗнчен хӑраттӑм. Унтан вӑт-вӑт такам тухса тӑрас пек туйӑнатчӗ. Шикленнипе кӑнтӑрла та ҫутӑ ҫутса хума пултараттӑм. Анне куншӑн мана пӗрре мар ятланӑ. Пӗррехинче кантӑкран тухма шухӑшларӑм. Кӗрӗк тӑхӑнтӑм, пуҫа калпак, урана тапочка. Малтан пуҫа кӑлартӑм, унтан кӗлеткене. Карнис ҫинчен юр ӑшне сикрӗм. Ҫав самантрах шӑнса кайрӑм, каялла кӗрейместӗп. Мӗн тумалла? Мунчара мана ялан ӑшӑ пек туйӑннӑ. Вӗҫтертӗм ҫавӑнта. Унта вара тӗттӗм те сивӗ. Ларатӑп ӗсӗклесе, хам шӑнса кӳтнипе тӑр-тӑр чӗтретӗп. Тӑхтавра килнӗ пичче кроликсене апат ҫитерме тухсан макӑрнӑ сасӑ илтнӗ. Мана киле илсе кӗчӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн анне текех мана килте пӗччен хӑвармарӗ. Шкулта вӗрентекенре ӗҫлекенскер мана хӑйӗнпе пӗрле илсе ҫӳреме тытӑнчӗ. Ҫапла эпӗ тӑватӑ ҫултах шкул тумне тӑхӑнса пӗлӳ ҫуртне утнӑ. Шкулти пӑтӑрмахсем те Эмилийӑн асӗнчех. Вӗрентекен урокра килте миҫе чӑх пуррине ыйтсан хуравлайманни, сахӑра мӗнрен тунине манни те пулнӑ. Урамра пурӑнакан тусӗсемпе пӗррехинче вӗсем Запорожец машинӑна ҫывӑрас шухӑшпа кӗрсе выртнӑ вӗт. Хӑранипе тата ыйхӑ вӗҫсе кайнипе ҫӗр варринче минтерпе утияла йӑтса йӑпӑр-япӑр килсене саланнӑ. Эмеле ача чухнех илемлӗ япаласене куҫ хывнӑ, ҫывӑх ҫыннисене вӗсене туянса пама ыйтнӑ. «Мӗн тума кирлӗ санӑн ку кӑкӑрлӑ пукане?» тетчӗ пӗрмай анне. Пӗрремӗш Барби пуканене мана атте илсе панине лайӑх астӑватӑп. «Мӗн ятлине туянтӑн?» тесе ыйтсан аннене хытӑ юратнӑран-ши Маргарита тенӗччӗ. Эсир Любовь Петрован «Тантӑш» хаҫатра пичетленнӗ «Тӑваттӑрах пӗлӳ ҫуртне чупнӑ» статйипе паллашӑр.